Hola, espero se encuentren muy bien en el día de hoy y bienvenidos. Mi nombre es Lisette y hoy voy a estar haciendo 3 DIY para San Valentín. Espero que sean de su agrado y se queden hasta el final para que vean el resultado. Para el primer DIY, los materiales que utilizaré serán esta canva, este letrerito, unos corazoncitos en madera. También voy a estar utilizando la pintura roja y la pintura rosada. Aquí ya pintando los corazoncitos con la pintura roja, tuve que darle 2 manos para que cogieran bien el color rojo. Aquí ya le puse glue a todas las piezas para armar este bello letrerito o cuadrito. What you doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. I feel like the ocean. Este pequeño letrerito lo puedes poner para decorar tu estación del café o lo puedes poner en tu habitación y también lo puedes poner en el baño. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Yeah, I'm falling in love. Para estos portavelas voy a utilizar este molde de silicona para hacer unos corazoncitos, yeso blanco, un pequeño container para mezclarlo con agua. También voy a utilizar
pintura blanca, glitter rojo. Voy a utilizar glue o el glue 6000 y también los 3 containers para hacer los 3 portavelas. Aquí estoy poniendo un vaso arriba de la mezcla para que me haga un pequeño espacio para poner luego la vela cuando se seque. What you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know
It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Estos corazoncitos los iba a dejar solo con la pintura roja, pero después decidí ponerle un poquito de glitter porque así me gustaron más con el glitter. Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it, I wanna see it. See how. Rewind, when we rewind, feels so nice. We time, you I know how to make me feel right. I can't help how. Got this sweet talk, I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes. Sweet talk, you need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Yeah, sweet concussion. Oh, you miss my touching. Good do. Show me something. Give me more than one thing. I need more than less than I do. Say you're a good guy. Make me believe it. Don't wanna hear it. I wanna see it. Para este tercer DIY voy a estar decorando esta carterita con estos corazoncitos en piedra. So nice. I can't help how. Got this sweet talk. Aquí lo que estoy haciendo es aplicándole un poco de calor para que suelte la pega que tiene y se pegue a la carterita. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. We've been dancing all night long. Right here with you way too long. Don't want nothing here or now. But I'm done waiting. Bueno, espero que pases un buen y bonito día de San Valentín, que la pases bien. Gracias por ver mis videos y hasta la próxima. Cuídense mucho. Bye.